Hi, kamusta kamutanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga gusto ko istorya sa inyo subong tawag siya Obsession for Men by Calvin Klein. Udi toilet ni siya, so makusog ni siya, pagka-spray mo ni siya si imo, malupok ni siya, no? Masimutan ka bisan layo. Na, kag ano ni siya klase nga pahamot, baw, nang may pagkasopistikado ni siya, nga hamot, tapos pang gabi ni siya o kon pang tugnaw. Ang angay nga temperatura nga para siya is between 50 degrees Fahrenheit to 70 degrees Fahrenheit o kon 10 degrees Celsius to 21 degrees Celsius. No? Tapos, pwede mo ni siya suksukon kung sa mall ka, no, pwede na siya kay medyo matugnaw sa mall. Pwede man sa sinihan, pedugangan man spray sa imo. No, anong iya nga mga nota? For the top, we have cinnamon, lavender, coriander, mandarin orange, lime, bergamot, and grapefruit. Wow, makusog diri ang lavender, no? Kusog siya. Tapos masimutan mo man ang cinnamon, no? Na kag ang mga citrus ara man. For the mid, we have myrrh, nutmeg, carnation, Brazilian rosewood, pine tree, sage, jasmine, kag red berries. Masimutan mo man ang kahoy pero hindi man sadog ikakusog, no? Nang ara lang sa sadalom, no? Kay ang lavender gid ba masimutan mo gid siya. Tapos for the base, we have amber, vanilla, sandalwood, musk, patchouli, kag vetiver. Baong sandalwood masimutan mo gid. Amo na siya ang gabilin pagka nang nadugay na ang pahamot nagmala na, simutan mo gid ang sandalwood, no? Okay, namin ni siya nga pahamot kag namin ni siya suksokon pang adlaw-adlaw basta gabi lang kag ukon matugnaw namin ni siya, no? Okay, sa dason naman, kag kung may mga pahamot ka mga gusto istorya sa akon, ibilin nyo lang sa comment section. Bye-bye!